Nunarput timmisartortitseqatigiiffimminik kisimi piginnittuulerpoq. SAS-imi qallunaallu naalagaaffiata Air Greenlandimik piginneqatigiissutai Namminersorlutik Oqartussat tamakkiisumik pisiaraat. Qilaliarfiup aqagunnerani Qanorooq aallartippoq. Pisarnitsitut assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Timmisartortitseqatigiit Air Greenland nunatsinnit tamakkiisumik pigineqalerpoq. SAS-imi danskillu naalagaaffiata piginneqatigiissutaasa Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqalernissaat ullumi isumaqatigiissutigineqarpoq. Air Greenlandimik piginneqatigiissutit ima isikkoqaraluarput. Tassa Namminersorlutik Oqartussat SAS-ilu naligiimmik piginneqatigiillutik tamarmik 37,5 procentimik piginneqatigiissuteqaraluarput. Danskillu naalagaaffiat 25 procentimik piginneqatigiissuteqarluni. Maannali tassa Namminersorlutik Oqartussat tamakkiisumik piginnittuulerpoq. Nalunaarut naapertorlugu piginneqataassutinik pisinerup aningaasalersornera Air Greenlandimit danskit naalagaaffiannut SAS-imullu pissarsiassanik akiliinikkut aaqqiivigineqassaaq. Taamaalillunilu piginneqataassutinik pisinermut aki paasissutissiissutigineqanngilaq. Naalakkersuisut partiilu tapertaasoq Demokraatit SAS-imut naalagaaffimmullu isumaqatigiissuteqartuupput. Tusagassiutinullu nalunaarummi naatsumi Naalakkersuisut ima ilaatigut allapput. Air Greenlandip ataatsimoortumik pigineqarnera maannakkut kalaallit assaanniilermat, tamannalu nunap karsianut aningaasaqarnikkut isumannaatsumik pimmat, Naalakkersuisut aamma Demokraatit ataatsimoorlutik naammagisimaartorujussuuaat. Timmisartortitseqatigiit Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqalernerannut isumaqatigiissut ajunngilluinnartuusoq Air Greenlandimi pisortap oqaatigaa. Piginnittunilu nikittoqarnera pisisartut ingerlaannartumik maluginavianngikkaat ilanngullugu aamma oqaatigalugu. Piginnittulli ataasiinnanngornera suliffeqarfittut malugissavaat. For mig som direktør for virksomheden, så betyder det jo, at vi nu har Pisortap isaanit isigissagukku ataasiinnarmik piginnittoqalernitsinni piginnittup ataatsip anguniagaa ataasiulissaaq. Nunatsinni tamakkiisumik pigineqalerpugut, tulluusimaarutigeqaara, sulisuttalu tamanna aamma tulluusimaarutigeqaat. Taamaalillutami aamma mittarfittaassat ataatsimut piareersarfigisinnaalerpagut, timmisartuutittalu nutarternissaat aningaasalersornissaallu suliarisinnaalerlutigit. Air Greenlandimik piginnittut nikinneranni siulersuisut aamma allanngorput. Kjeld Zacho siulittaasunngorpoq, Bodil Maria Damgaard siulittaasup tulliulerluni. Taakkua saniatigut siulersuisuni ilaasortat allat sisamat allallu marluk sulisunit sinniisaasut ilaasortaalerput. Meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit iliuuseqarfiginiarlugit aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqartariaqartoq Folketingimut qinigassanngortittoq Aaja Chemnitz Larsen siunnersuuteqarpoq. Ikiuigasuartussamik aningaasaateqarfimmiit suut aningaasalersorneqarsinnaanersut takorluugai tusaalaariartigit. Eqqartuussivinni suliat pilertornerusumik suliarineqartarnissaat atornerluisutullu nassueruteqarnermi ingerlaannartumik pineqaatissinneqartarnissaq. Aamma suliassat ukiuni arlaqartuni uninngatinneqartarunnaarnissaat ilaatigut siunnersuutigai. Angajoqqaat piginnaasamik qaffassarnissaannut ilaqutariinnut ukioqanngitsuniit marluk angullugit ukiulinnut meerartalinnut koldskoleliornissaq Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuutaanut aamma ilaavoq. Tamanna danskit aningaasaateqarfii suleqatigalugit pilersinneqarsinnaasoq siunnersuusiortoq isumaqarpoq. Aaja Chemnitz Larsenip ikiuigasuartarnissamut aningaasaateqarfiliornissamut siunnersuutaa Folketingimut qineqqusaaqataanit Nivi Olsenimit aamma Jens Erik Kirkegaardimit tunngaviusumik taperserneqarpoq aammali kisiannertaqartinneqarluni. Aaja Chemnitz Larsenip ikiuigasuarnissamut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissamik siunnersuuteqarnini ima oqaasertalerpaa. Tassa naammaleqaaq, altså, det er simpelthen nok og nok. Naammaleqaaq, ukiorpassuarni eqqartortarparput, aamma aningaasarpassuarnik atuiffigaarput, nassuerutigisariaqarparpulli iliuuserisagut naammanngitsut. Demokraatit Folketingimut sassartitaannit isumaqatigineqarpoq. Siunnersuulli tigussaanerunissaa kissaatigaa. Siunnersuuteqaannarni taamatut naammanngilaq itisilernerullugu tigorusupparput. Kisianni oqaloqataaffigerusupparput. Aamma nalilersorusukkatsigu pitsaanerusumik suli siunnersuuteqarsinnaanerluta uagut. Taamatullu Siumumiit Folketingimut qinigassanngortittup siunnersuut taperserpaa. Suliassagut kivinnissaanut isumassarsiaq taanna tapersersornartutut uanga nalilerpara. Aningaasaateqarfimmi aningaasat pisariaqartinneqartut siunnersuuteqartumit 100 millioner koruuniinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taakkunanngalu Folketingimit 80 millioner koruunit aningaasaliissutaasinnaasut isumaqarpoq. Siunnersuut qanoq piviusorsiortiginersoq Nivi Olsen aperaarput. Ilaatigut piviusorsiorpalaarpoq, ilaatigut aamma soorlu una ajornartorsiut pimmat taamatut aaqqiigasuarnissamut suaartaatit qaleriaaginnaavipput. Taamaattumik aanaarfiat tikivinnissaanut eqqartueqatigerusunnaqaaq. Siumumeersulli siunnersuutip piviusorsiortuunersoq apeqquserpaa. Maannamut Folketingimut qineqqusaarpugut. Folketingip nunatsinni attuumassutillinni arlalinnik peqarpoq suliassaqarfinnik, kisianni socialimut tunngasut kommunit oqartussaaffigivaat, kisianni oqarnittut suleqatigiinneq taanna aqqutissaasariaqarpoq ataatsimoornerlu inuiattut. Folketingimut juunip tallimaani qinersissaagut. Naja Arcticap Reykjavikip talittarfiisa ilaannut Klettsbakiuarfimut sapaatiummat apornermik kingunerisaanik aseruingaatsiarpoq. Aserukkat Islandimiut aningaasaataat malillugit millionerpassuarnik naleqassasut Islandimi aviisi Iceland Monitor allappoq. Naja Arcticap Reykjavikimi sapaatiummat maajip 26-ani tulannialernermini talittarfiup ilaa Sundahöfnimiittoq aporpaa. Inunnik ajoqusertoqanngilaq. Royal Arctic Line tusagassiuutinut ilaatigut taamak allappoq. Naja Arctica useqarluni 10.000 tonsingajannik oqimaassuseqarpoq. Aporneranilu Klettsbakip talittarfia annertuumik aseruasimasoq ukunani assini takuneqarsinnaavoq. Aserukkallu umiarsualiviup pisortaata Gísli Hallssonip Islandimiut aningaasaanik millionerpassuarnik naleqassangatikkaa Islandimi aviisi Iceland Monitor allappoq. Royal Arctic Linemiit suliaq pillugu annerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarput. Mailikkullu akipput. Aseruinerit annertususaat suli naluagut. Umiarsuarli annertunerusumik ajoqusinngilaq. Ajutoornerlu Royal Arctic Linemut qanoq aningaasatigut naleqassanersoq maannakkuugallartoq oqaatigisinnaanngilarput. Oqartussaasut peqatigalugit suliaq misissorneqarmat akissuteqarnissatsinnut inerniliineq tigutinnagu oqaaseqarsinnaanngikkallarpugut. Attaveqatigiinnermi pisortaq Anne Britta A. Olsvig allappoq. Naja Arctica nunatsinnut ingerlaqqereerpoq. Ajutoornerlu sivisunerusumik kinguaattoortitsissanngitsoq Royal Arctic Linemiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq, Kalaallit Nunaanni Politiit Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Tassani Tasiilamik meeqqanik atornerluisarnerit ikilisarneqarnissaat katsorsaasarnerillu ataatsimoorussamik ataqatigiissaagaasumillu aallartinneqarnissaat siunertarineqarpoq. Tasiilami meeqqanut inuusuttunullu atugassarititaasut pitsanngortinneqarnissaannut suleqatigiinneq alloriarnerusoq Naalakkersuisup Martha Abelsenip oqaatigalugu ima nangippoq. Upalungaarsimanissaq pillugu suleqatigiinnerup assigisaanik Kalaallit Nunaata sinnerani pilersitsisoqarumaartoq neriuppunga. Taamatuttaaq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup kiisalu politimesteri Bjørn Tegner Bay isumaqatigiissummik iluarinnillutik tusagassiuutinut nalunaarummi oqaatigaat. Folketingimut qinersinissatsinnut sapaatip akunnerinnanngorpoq. Kinalu qinissallugu nalornissutigaajuk, tamanna pillugu immaqa ikiorsinnaavatsigit. Tassami nittartakkatsinni knr.gl-imi Folketingimut qineqqusaartut qineqqusaarutaat paasissutissallu allat qineqqusaartumut tunngasut atuarneqarsinnaapput. Assersuutigalugu qinigassanngortittup pingaarnertut suliniutigerusutai, sunngiffimmi soqutigisai kiisalu kalaallit Danmarkimi najugaqartut pitsaanerusumik atugaqarnissaat pillugu suliniutigerusutaat nittartakkatsinni versuit.knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Nunatsinni innuttaasut pisortanut akiitsui ikilisarniarlugit akiitsullit aningaasarsiaannit toqqaannartumik akiligassanut akiitsunullu akilersuisitsisalernissamik Naalakkersuisut siunniussaqarput. Ilulissani innuttaasut ilaasa isumaqatigaat allalli inuttut pisinnaatitaaffiiaanertut nalilerlugu. Nunatsinni innuttaasut 30.000-it missaanniittut pisortanut milliardit pallillugit akiitsoqarput. Akiitsullu ikilisarniarlugit kiisalu akiitsoqalertarneq pinaveersaartinniarlugu Naalakkersuisut ilannaassivimmik taasaminnik pilersitsiniarlutik tusarniaaleruttorput. Tassa ajunngilluinnarpoq kusanartorujuuvoq isumak. Taava taamakku kinguarterisut aaqqissapput. Neriuppunga. Akiitsut ikilisarneqassappata allamik aqqutissaqanngilaq. Ilaatigut akissaqaraluarlutik isiginnittuusaarinnittartut taamaasillugit akiitsuinik ilanngarsuunneqartalerniassammat. Tassa taanna isumaqatigivara. Taamanna pisalernissaat. Soorlu inuiaqatitsinnut aamma immaqa toqqissisimanarnerusaraluarput taamanna akiitsullit ikiligaluarpata. Naapitarpulli ataaseq allatut isumaqarpoq. Isumaqarpunga aappaatigut inuttut pisinnaatitaaffiiaaneruusattut akissarsiat tungaatigut. Ilanngaassivik pilersinneqarpat siunertarineqarpoq pisortanut akiitsullit kisimiittuuppata aningaasarsiaannit akiligassat akilerneqareerlutik qaammammut minnerpaamik 4.000 koruunit inuuniutissatut sinneritinneqartassasut, taamatullu aappariinnut 6.000 koruunit, meerartalinnullu amerlanerit. Immaqa manna aaqqiisimanerusinnaagaluarpoq akissarsiaanilluunniit 500-junnguaq piilaarlugu imannak tamaasa peeqinagit. Taava annikinnerusunnguamik akilersuitillugu ajussanngikkaluarpoq. Ilulissanili aqqusinermi naapitatta pisortanut akiitsut ikilisarneqarnissaat qujaruppaat. Naapitattalu tamarmik pisortanut akiitsoqannginnissartik pingaartillugu. Oqassuunga iluamik ingerlaniarta tamakku sissuerlugit akiligassat. Pisortanut akiligassaqarutta bankimut qanorsuaq agguataarlugit akileraasinnaavugut. Kisianni qamaneqartariaqarpoq pissaqassuseq aamma puigortariaqanngimmassuk inuuniutissaartoqartariaqarneq. Akiligassaqanngilanga, meeraq inuusuttuaraallunga tassa taamaappunga. Ileqqoraa taanna taamaappoq. Uanga nammineerlunga imanna pisortanut akiitsoqanngilanga. Taava soorunami taakkununnga akiitsulinnut aamma ilungersunarsissuit inuuniarneq. Syriami nunap immikkoortortaani Idlibimi Naalakkersuisut illuatungiliuttullu annertusissamik qaammatip ingerlanerani akersuunneranni inuit 3 millionit eqqorneqartut naalagaaffit peqatigiinniit naatsorsorneqarpoq. Inuit sakkutuujunngitsut 160 toqutaasimasut inuillu 270.000-it qimaasariaqarsimasut AP allappoq. Ikiuiniaqatigiit ikiuiniartullu inuppassuaqarfiusumi sorsuffiusumilu sulisinnaajunnaarmata sulinerat unitsikkallarneqarsimavoq. Syriami naalakkersuisut Idlibimut timmisartuniit qaartartumeerisaqartaarnerat naalagaaffit peqatigiit sillimaniarnermut ataatsimiititaliaani eqqartorneqarpoq. The question today is, Innuttaasut Idlibimi ilumut illersorniarnerisi apeqqutaalerpoq. Ima assersuunneqarsinnaavoq ajunaarnersuarmut pinaveersaartinneqarsinnaagaluartumut ajorsiartortumullu isiginnaaginnartusi. Nunat allat soorlu Frankrigip, Tuluit Nunaata USA-llu peqqarniisaarnianik saassunneqaraangata assinganik Syriami naalakkersuisut Idlibimi iliuuseqartut Syriap aallartitaata oqaatigaa. Nunatta Ammerivia Great Greenland siorna 2018-imi 256.361 koruuninik amigartooruteqarpoq. Angusat ukiup siulianut sanilliullugit 1,5 millionit koruuninik pitsanngoriaateqarmata Ammeriviup pisortaanera Great Greenlandillu siulersuisuini siulittaasoq naammagisimaarinnipput. Soorlu uku. Great Greenlandip pisortaanera Ammeriviullu siulersuisuisa siulittaasuat naammagisimaarinnipput. Uunga angusama naammagisimaaриnnittorujussuuvunga. Tulluusimaarnerput taamatut angusaqarnerput. Tassa isumaqarpunga ajunngilluinnartoq. Taamaattumillu aamma anguniakkagut ukua neriulluarfigivagut. Great Greenland 2018-imi 5,5 million koruuninik amigartooruteqarnissaa missingersuusiorneqarsimagaluarpoq. Amigartoorulli annikinnerummat angusat naammagisimaarpaat. Tunisassiat ineriikkat soorlu makkua kavaajat taskit allallu piumaneqarluarsimanerat Great Greenlandip ukiup siuliinut sanilliullugu angusarissaarneruneranut pissutaasimapput. Tassa færdigvareni taasartakkagut tassa taakkuupput ingerlalluarsimasut. Tassa makku tununniit. Tassa tamakkuupput kavaajat, taskit, aaqqatit, hjemmesko, tassa taakkuupput isertitsilluarfigisimasagut. Taakkuinnaanngillalli puisit amii tunineqartut ukiup siulianut sanilliullugit 5000-inik amerlanerulerlutik 2018-imi 29.643 tunineqarsimanerat aamma angusarissaarnerunermut pissutaaqataasoq siulittaasoq nassuiaavoq. Nuannaarutigoorpoq siorna amerliallapput taavalu ukioq manna sulissutigivarput Nuummi Ilulissani Ittoqqortoormiuni allanilu ammaasoqarnissaa, tigoraaveqalernissaa, taamaaliorutta suli amerlanernik puisit amiinik tunisassiorsinnaalissagatta. Aamma piumaneqaramik ukiuni makkunani. Great Greenlandimi sulisut massakkut 34-usut ullumikkutut ingerlaannassasut naatsorsuutigineqarpoq. Taamatut naatsorsuutiginnassavarput tassa. Ikilierinissamut eqqarsaateqarteqanngilaq. Immaqami una mumittariaannaarpasikkaluarpat. Puisillu amii suli amerlanerit Great Greenlandimiit pisiarineqartalernissaat Ammeriviup siulersuisuisa anguniagaraat. Aggustiminngaanniit pinialuttartut, siniatigoorlugu piniartut, taakkua aamma ammaassiffigalugu misilittussaavagut, aamma taanna pissanganarpoq qanoq tiguneqarumaarnersoq. Neriuutigeqaarput tassa puisit amerlanerit Great Greenlandimi tunineqarsinnaanerat. Tassa uku pisisartut ullumikkut naammagiperusutaannik aggiussissagit puisit amerlanerit tassa pisariaqartippagut. Ammeriviullu siunissaa isumalluarfigineqarpoq. Tassa siunissaq imatut isigivara suliffeqarfik inuiaqatigiinnut pingaaruteqartoq taamatut ineriartuinnassasoq aammalu tunisassiat pitsaasut ilaatigullu aamma siulersuisuni eqqartugarput una tunisassiat nunatsinnut qaninnerusut nunatsinni atorneqarsinnaasut taakkua qanillattornerullugit ingerlanissaq taanna isumaqatigiissutiginikuuarput. Neriuuteqaqaagut tassa ukioq manna una ukiup affaa ingerlareersoq tassa takusinnaavarput tassa siumut ingerlarusulik. Great Greenlandip 2018-imi aningaasatigut kaaviiaartitai 10,9 millionit koruuniupput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Folketingimulli qinarsisoqarnissaanut tunngatillugu oqallinnerit maani KNR TV-kkut unnummut toqqaannartumik nalunaaqutaq uteqqilaassavara, kalaallisut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassapput. Qallunaatullu nalunaaqutaq 21.25-miit oqallitsitsisoqassalluni. Taakku allallumi aallakaatinneqartussat isiginnaarluarisigit. Ilisimatitsissutigissavara aqagu qilaliarfimmi Qanorooqassanngimmat, unnussiorluarisi.